Good evening, everyone. Apni khan sob ke bi evening la khobor te welcome kuri ase. Sobse age khobor ahi thaka tu hoile, security forces khan pra Manipur laga alag alag hill aru valley districts khan te hoile search operation aru area domination tu kurise koina koa ase. Aru etu tahan pra operation kuri thaka homoi te tai khan pra tu hoile tinta local made single barrel gun, ekta local made pistol, duita 9 mm ammunition, duita country made improvised long range heavy mortar, ekta tear gas gun, ekta tear smoke shell soft nose, duita tear smoke shell, choita rupees 200 fake currency notes, kuntu hoile rupees 1200 ase, aru ekta bag, etu tu hoile D Haolengjang bosti, juntu Molijang bosti ke border kuri ase, Churachandpur district pra paise koina koa ase, aru ekta 303 rifle with magazine, ekta 9 mm pistol with magazine, aru eight numbers of single barrel gun, ekta .22 mm pistol with magazine, ekta 9 mm CMG, mane carbine machine gun with magazine, eight numbers of gelatin stick, 52 numbers of 7.62 mm ammunition, etu tu 303 rifle laga, aru ekta ICOM radio set, etu le Molijang laga general area Churachandpur district pra tahan pra recover kurise koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Prime Minister Narendra Modi pra tu hoile 554 railway stations, juntu Indian Railways laga bhitor te ase, etu tu hoile February 26 laga din te foundation stone tu redevelopment nimite lay kuribole ase koina khobor pai ase. Etu 554 railway stations laga majo te 12 stations khan tu hoile Waltair Division, Saurabh Prasad, Divisional Railway Manager laga tate ase koina bi koa ase. Aru etu le stations khan tu rupees 443 crores pra redevelop kuribole ase koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Meghalaya laga Chief Minister Conrad K Sangma pra tu hoile February 24 laga din te West Garo Hills laga jaga te kisim kisim laga projects khan ke hoile inaugurate kurise koina koa ase. Etu tu hoile tahan pra inaugurate kura tu Speaker kun laga naam Thomas A Sangma ase, aru PHE Minister Marcuise Marak tai laga presence pra tu hoile tahan pra inaugurate kurise koina bi koa ase. The Garo Hills Agro Food Park tu hoile All Garo Hills Multi-Purpose Cooperative Society khan laga ekta initiative ase koina koa ase, juntu tu hoile Father Sunny Mavelil pra lead kuri kena ase koina bi koa ase. Etu park tu hoile state government pra pura fund kuri kena ase. Etu tu hoile 15.73 crore pra ase koina bi koa ase. Aru etu tu hoile mustard processing unit, cashew processing unit, high tech food lab, ekta ginger processing unit, solar power plant, aru 25 cold storage unit khan tu comprise kuri ase koina bi janibole pai ase. February 23 laga din te hoile Nagaland Police aru Bank of Baroda khan laga majo te hoile ekta Memorandum of Understanding, juntu MOU bi koi, etu le sign hoi kena ase koina koa ase. Aru etu le CSR, mane corporate social responsibility laga bhitor pra ase koina bi koa ase. Juntu tu le ekta special police salary package bi introduce kuri kena ase koina janibole pai ase. That's it, everyone. Thank you so much for watching the video.